tal? Somos EJF Tours El Salvador. No sé si alcanzan a escuchar el sonido de las campanitas ya replicando acá en la iglesia, miren, de acá de San Pedro, miren nomás, ahí está, solo acá en los pueblitos se escucha el sonido de las campanas originales, que no sea grabación, guacho. Ahí está, ya se están moviendo, miren. Chivo, se oye en todos lados la campana, guacho. Ahí está, clase, que si acá hay música aquí a la par, pero miren cómo suena.